My people, I just saw the video my senior colleague did, advising women how to hype their men. But did my sister not hype you for 16 years in marriage? Did you not give your colleague Kumi Location belle? My people, the way my senior colleague was shaking his head, doing like this. This is not the colleague we know. He needs prayer. You need prayer. You need prayer. Your problem is not hyping. Your problem is special deliverance. Chai, the worst has happened, my people. Uche Morgan don enter one chance for the hand of Judy Austin, my people. No be small matter. Una dey see Uche for ground. Indeed, this life e deep well well. Na Uche na una dey see for ground so, my people. As I dey talk to una so, this guy so e need prayer, my people. E need prayer. Whether this guy go kpai now, nobody know. Whether e go survive am, nobody know, my people. Una dey see am for ground. Wait, they really talk am say wetin Judy Austin cannot do does not exist. Anyway, my people, welcome back to Gina News TV. Good morning, good afternoon, good evening, according to where you come across this video. Please, today is your first time. What are you waiting for? Kindly subscribe. Hit that bell. Anytime be say I drop ogbonge gist like this, you go be the number one person to be notified say another latest update don dey ground. If you have already subscribed before, my returning viewer, thank you and God bless you all. I really appreciate you all. Welcome back to my channel. My people, this one so wey dey ground today, this one, e carry weight o, and this one so e really shock everybody. Wetin dey happen to this guy, my people, now? The information wey dey reach us now say this guy dey, my people, I no know as I wan take talk that word o. This guy dey hospital as I dey talk to una so. Whether this guy go kpai, na only God know. Whether e go dey alive, na only God know. After this guy make this post few days ago concerning the post wey be say Judy Austin and Yul Edochie make, my people, wey the thing dey draw dey go for ground lege lege, my people. Na Uche Morgan come come out come talk say e surprise say e see his senior colleague come out come dey advise for relationship and marriage. Say e no believe say Yul Edochie go fit come out come dey advise people, undermine the life wey be say e follow his sister live. My people, this life, you see good thing, talk am. If you see bad thing, talk am. You talk o, you go die. You no talk o, you go still kpai. My people, no be small matter o. Na im make this guy, we all know say this guy dey always dey come out every time, come dey challenge Yul Edochie and Judy Austin. Dey stand for his sister because of wetin dem do to our beautiful Queen May, say e no dey right at all, my people. After this guy see that post wey be say Judy Austin and Yul Edochie post for that few days ago, my people, e come still come out o, e come do you, my people. The information wey reach us say when dem see for inside this guy phone, after una see am say this guy dey ground, e collapse for there, my people. Dem say the last message wey e receive na Judy Austin na e call am last, and the message wey e send for am say e stay, that is, e let am know say this Uche Morgan, e no wan stay clear for any matter wey be say e concern him and Yul Edochie. E dey send am sound warning say make e stay clear, my people. Na the last message na e be that one, my people. As I dey talk to una so, this guy so, e dey hospital o. Whether this guy go make am, na only God come know, my people. Dem say dem find this guy, e die, say the way this guy take lie down for ground just now, my people, no be small thing o. This life, e really get as e be o, really dey deep well well. Some people no wan make you ever talk the truth about wetin dem dey do. Judy Austin actually attack this guy because say this guy dey talk truth. This guy dey always dey against wetin him with Yul Edochie dey do, my people. Uche Morgan, no be small thing o. You don enter one chance for Judy Austin hand. Many people don dey warn you for, dem don dey warn you for your comment section since then say make you stay clear for Judy Austin matter, because Judy Austin na one kind person wey be say dem say wetin Judy Austin no, the way dem dey say what God cannot do does not exist, na im be Judy Austin. So we all know say Judy Austin, e leg, e dey strong for ground and e dey follow follow everywhere dey go, all because of the bad bad thing wey be say Judy Austin dey do, my people. No be small matter o. Una dey see Uche for ground. Abeg, Uche Morgan, e need prayer. E really need our prayer as e dey now o, because the way dem take rush am go hospital few days ago, my people, na only God know whether this guy go make am or not, my people. No be small thing o, no be small matter o. And Joel Edochie now, dem say as e take see the last message wey be say Judy Austin send go give this guy so, Joel Edochie, that one don dey find where e wan hide put, because anything wey affect Judy Austin go must surely affect Joel Edochie. Na im be the thing o, my people. Now now, my people, Judy Austin now don quick quick go delete wetin e send go give this guy. Make that is, make dem no know say na im be the person, na im get hand for wetin dey happen to this guy, my people. No knowing that this guy, e quick am save wetin e send for am last. Anything wey be say you wan hide for this life, hide am for internet, because na only internet na im go fit hide something, go save am for you. You go see am anytime wey you dey find am, you go see am. Na im be this matter. So Judy Austin send warning message go give this guy after this guy post that post wey be say e take come out, come take attack Yul Edochie, say who give am the right wey take come out, come dey do buga for inside social media, come dey call am different different name. Say Yul Edochie wey no fit repair relationship, wey no fit stand for im marriage, na im come out, come dey advise married men and married women, say see the way dem wan take dey hate their husband or their woman, my people. Na the word wey be say this guy talk wey make am, na this one so na im make Judy Austin dey against this guy, because Judy Austin say, according to the message, Judy Austin tell am say e don dey do many many posts since then, e don dey expose her for many many things since then. E keep quiet, e dey look am. E don dey warn am say make e rest for this matter, e no wan rest. For this last one now, e go show am say im name na im be Juju Austin. As people dey call am Juju Austin, e go really show am the true color of Juju Austin, my people. If una see this guy na, the way Yul Edochie take dey buga for that post wey dem post recently, na so this guy take dey demonstrate. My people, no be small thing o, nothing wey person no go see for this social media and Yul Edochie and Judy Austin matter o. Judy Austin, your name don turn to tortoise wey be say e no dey ever dey finish for story. Na im be this matter so. Anyway, I go just still let you know say maybe na this one na im go be your end, because no be every meat dem dey kill wey be say dem dey fit dey chop, you go swallow am, my people. No be small matter o. As I dey talk to una so, Uche Morgan, e need our prayer. We really need our prayer, because if una see am for ground, una see am say this guy just lifeless. E dey ground without, I no even know how I wan take describe am, my people. If person even tell me say na this guy na e dey ground like this, so I no go believe o, my people. Abeg, make we gather together, make we pray, make we pray for this guy, because this guy na person wey be say if e see truth, e dey always dey talk am, e no dey ever dey fear anybody. Anyhow e see am, e go just still knack am like that. Na im make Judy Austin dey against this guy, because say e dey expose am every time. My people, no be small thing o. We go still dey wait for the latest update about this guy, the way e take dey go and the way e take dey follow up with the treatment wey be say dem dey give am now. My people, abeg, make una leave una comment, make una tell us wetin una think about this matter wey be say e dey ground so, about this Uche so, the way this matter take dey go. Make una leave una comment, make una share this video, make una make the world know wetin dey happen to this guy because of the truth wey be say this guy dey talk. Make dem see the way Judy Austin take go attack this guy. My people, this one no be physical o, na spiritually na Judy Austin take attack this guy. So, alright, my people, I will see you guys next time on my next video as I carry the latest update about this news come give una. So, my people, we really need to hear more about this guy matter. So I'll see you guys next time. Bye bye. Stay blessed. God bless you all.